Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com. Ramzan Niembiejew, niesamowity debiut na KSW. Wydaje mi się, że trudno byłoby sobie wymarzyć lepszy zwycięstwo i wydaje mi się zakończona rywalizacja knockout wieczoru. Ramzan Niembiejew qui ne peut pas rêver à un début assez pareil que celui-là. Je pense que ça sera le chaos de la soirée. Ouais, je suis moi-même choqué que je l'ai eu. Et voilà, j'ai fait mon KO, mon premier entrée, que je ne l'avais jamais fait. Donc, première entrée dans le KSW, je suis content, je suis fier de moi. Sam byłem w szoku. To był mój pierwszy knockout. Zrobiłem go w pierwszej walce w KSW. Bardzo się cieszę z tego powodu. Co wykrzyczałeś do swojego narożnika, bo po tym jak zwyciężyłeś, przeskoczyłeś przez siatkę i tam skierowałeś jakieś słowa do swoich trenerów, czy byś mógł nam się podzielić? Co powiedziałeś? Quand tu as sorti de la cage, tu as parlé à tes entraîneurs. Qu'est-ce que tu les as dit exactement? Je leur ai dit, j'avais crié parce qu'on avait travaillé dans les vestiaires, les high kicks. Quand tu étais là, on a travaillé les high kicks et comme j'étais rentré, mes coachs m'ont entraîné avec ça et je l'ai placé au bon moment. Et c'est pour ça que je suis allé les remercier. Chwilę przed walką przygotowaliśmy tą akcję. Krzyczałem do nich, że zrobiłem co mi kazaliście i cieszyłem się z nimi. Ja zapytam w ten sposób, czy tym knockoutem przybiłeś taki stempel pod organizację gali KSW we Francji? Jeszcze raz. Czy tym knockoutem przybił pieczątkę pod ewentualną organizację gali we Francji? Avec ce high kick que tu as mis, est-ce que tu as mis le tampon que le KSW sera en France cette année? Bien sûr, bien sûr. C'est pour qu'ils viennent. Tu vois, on va leur montrer le show en France. On va leur montrer ce que les Français se la donnent, parce qu'il y a beaucoup qui nous sous-estiment en France. Et voilà, j'ai voulu représenter, j'ai représenté. Ja robimy wszystko z naszej strony, żeby KSW był u nas w Francji. Dużo ludzi mnie lekceważą z Francji, myślą, że jestem tylko bardzo znany. Udowodnię ich, że jestem też bardzo dobry fighter. Czy zapasy, które widzieliśmy w pierwszej rundzie, były pierwotnym planem na zwycięstwo w tej walce, no bo zagrażał trochę z pleców rywal Ramzana, czy ewentualnie przejście do tego high kicka to był właśnie taki plan B na ten pojedynek? Ton premier game plan pour ce combat, c'était la lutte, et après ton adversaire sur son dos, il a essayé de te soumettre. Est-ce que le high kick c'était le plan B ou c'était ça le plan? Le plan, c'était, ouais, on avait dit qu'on va travailler beaucoup debout. J'ai fait beaucoup de leçons avec Arnaud. On a beaucoup travaillé debout, parce que les gens ils m'attendent en lutte. Donc maintenant, je vais striker. Si je veux aller chercher en lutte, j'irai chercher en lutte. Si je veux travailler au sol, je travaillerai au sol. Ok, tu as essayé la lutte quand il se jetait, c'est ça? C'est ça. Quand il se jetait, je l'amenais au sol juste pour gagner mes points, Okay. pour lui montrer que avance pas vers moi, tu vois. Donc c'est moi qui vais avancer vers toi. Plan był, żeby wygrać z nim w stójkę, ale jak on się rzucał, to chciał mu pokazywać, że tylko jak się rzucasz, to od razu cię wezmę, od razu cię obalam, ale pierwszy plan to był stójka. A co sprawiło największy problem? Bo gdzieś polscy kibice podkreślają, że to zwycięstwo powinno smakować dobrze, dlatego że rywal, pomimo że przegrał, zaprezentował się dobrze. Co sprawiało Tobie największy problem w tym pojedynku w pierwszej rundzie? Ok, c'est quoi était le plus dur dans ton combat au premier round? Car malgré il a pris le combat avant 10 jours, il a bien se présenté ton adversaire. Bien sûr, j'ai moi-même eu un décès dans ma famille. Donc mentalement, je n'étais plus là. Mais comme on m'avait donné la date, tu m'as dit, tiens, combat quand même. Et en plus de ça, on a eu beaucoup de refus. On a eu beaucoup de combattants qui KSW m'ont proposé qu'on avait beaucoup de refus. Donc je pensais que j'allais même pas combattre. Donc, et mentalement, honnêtement, comme j'étais dans mes émotions, ma préparation, j'étais pas à fond. Mais là, mon coach il m'a remonté le moral. On a fait une grosse préparation. J'ai dit à KSW, on a dit, ramenez qui vous voulez. Nous on est prêts, on affrontera, c'est pas le problème. Maintenant ils nous ont donné un Brésilien. Voilà, il avait fait ses combats, 3-0. Il est très très bon au sol, il a la ceinture marron au sol. Donc je lui ai montré que même au sol, il ne pourra rien me faire tant que j'ai une bonne position. Podczas przygotowania umarł mi ktoś w rodzinie i było bardzo emocjonalne przygotowanie, i potem było dużo rywali mnie odrzucili walki. Z 5 czy 6 i nie byłem pewien, czy walczyć, czy nie.
Potem 10 dni przed walką Brazylijczyk dziękuję mu za to, że akceptował walkę. Ale pokazywało mu, że nawet jak on jest brązowy pas brazylijski jiu-jitsu, że nic nie mógł mnie zagrozić w parterze. Czy jest jakiś rywal tutaj w rankingu KSW, z którym chciałbyś się zmierzyć? Czy były jakieś propozycje dla rywali tutaj, którzy są w rankingu wagi lekkiej KSW? Est-ce qu'il y a quelques adversaires que tu veux affronter qui sont dans le ranking de 66 kg ou est-ce que tu avais des propositions d'un de ces combattants ou tu sais pas? Bah, on a eu plusieurs propositions, mais ils ont refusé. Donc là, on va voir qui vont me proposer qui. Bah, c'est mon coach. Hein. Moi, je suis prêt. Moi, je viens pas m'entraîner. Je vais juste m'entraîner, moi, à fond. Et mon coach, c'est lui qui me gère tout ça. Hein. Moi, je gère rien. Tak naprawdę to ja nie zajmuję się tym, to jest mój menadżer z trenerami, oni decydują z kim mam walczyć. Słyszałem, że dużo rywali odrzucali walki, ale nie wiem dokładnie, czy oni są z rankingu, czy nie. To jeszcze tylko słowo o tej akcji finałowej, bo ruszyłeś jeszcze, żeby dobić swojego rywala i czy jakieś z tych ciosów jeszcze tam doszły do celu i druga część pytania, czy po prostu nie spodziewałeś się, że to kopnięcie wyszło tak czysto, bo ono weszło naprawdę perfekcyjnie. Okay. Après, quand il a mis le high kick, il a tombé, tu as enchaîné avec les coups. Est-ce que tu as vu que ces coups ils ont touché ton adversaire? Et est-ce que quand il a pris le high kick, est-ce que tu as su que c'est fini le combat ou pas encore? Non, je pensais pas que le combat il serait fini. Tu vois, je l'ai juste vu tomber. Et je pensais qu'il allait se mettre en garde de grappling, tu vois. Donc je me suis dit, vas-y, je vais vite courir l'éliminer. J'ai vu qu'il est tombé de ce côté-là, donc je suis allé l'attaquer directement. Okay. Et tu penses que Yann Desiku, il a touché ton adversaire? Je pense oui, il y en a un, il a touché à la fin. Tak, myślę, że jeden cios dostał później, ale nie wiedziałem, że high kick tak wyszedł. Miałem taką chwilę, chciałem sprawdzić, w jaką stronę on przyjdzie do gardy, ale musiałem dodać tego ciosu. Czy myślałeś już o tym, na co wydasz pieniądze za bonus, jeśli taka kwota pojawi się na koncie? Est-ce que tu sais à quoi tu vas donner l'argent de ce bonus? Mon père. Dla mojego tata. Okay. Gratulujemy i dziękujemy za wywiad. Félicitations et merci pour l'interview. Merci, thank you. Thank you.